Aku mai kita bekelala enggau siti utai tanam, siti utai herba ti dibisi ba kitai rumah panjai iya nya nama tu indai? Lembak padi. Lembak padi. Au. Ke ubat. Ubat nama lembak padi tu indai? Orang bira ke darah. Hmm. Orang mutah ke darah. Tau makai tau. Orang nya nyamai isi tau makai tau. Au. Hmm. Mirah buah. Mirah buah aja mih dai. Oh amat. Bisi kaban aku bilik sepiak ba Senadin nya nanam tetok ari nya. Siga amat. Bisi ku nyepek ah. Nama anang meri mayuh ah. Mimit aja. Anang ngambi mayuh ah. Sayau ah. Mik mimit aja. Mimit aja. Tu okey tu deh. Tu deh. Teruk. Ya. Ya. Udah putu. Oh besai manah. Ah lembak padi. Ni ke dempa kitai neh? Tu buah tu. Buah tu remba. Oh basu tuchi kitai nya kerat panduk. Oh. Bisi terempa ai terempa ai mirah ai. Oh neh. Oh. Lembak padi daun tu enda lah. Daun nadai enda rempa daun ni. Hmm. Oh nama pemanah lembak tu kena sakit nama? Orang ke ni nyamai isi tau berak ke darah tau orang mutih ke darah tau. Oh enda nyamai isi. Makai tu. Eh bebungai ni ndai. Bungai. Hmm. Nama mungkin ni dia nanam tu sebab hari ni dah ambil dari kampung tu mungkin ni tu. Bukan siti ngah asal tu. Oh siga dah lama nanam tu deh. Oh si lama asal. Oh dini dia nanam tu lama tu. Tu. Pai aku kelia. Pia. Ah baka herba jerangau ke daripada aku ngai kita nya lah nya. Jerangau kunyit chelum kunyit hitam. Merah ai. Pengudah merah ai. Pia neh. Hmm sigi tanam di ditu. Tanam di ditu. Hmm nya iya lembak padi. Oh. Hmm. Nanti dijual dagang mai tu. Oh neh. Hmm ka meli. Ka orang meli neh. Hmm. Lembak padi. Hmm. Keruk keruk. Mai babut ambi. Pia. Hmm. Lama tu dini dia nanam tu deh kebun dian. Dian tu sawit dian. Tu kucai. Kucai dian. Tu kucai aku nanam. Hmm tu. Hmm. Tau empa, tang empa mata. Kita sama makan empa. Kopi mai. Payet. Hmm. Hmm. Payet. Hmm. Sama mai kami. Makan. Payet. Huh. Patut tau kau ubat ah. Hmm. Payet mai. Hmm. Hmm, baik nah. Eh. Amat payet tau. Payet. Oh, ai uh, jus apa siga payet nah. Ai uh, payet. Hmm. Lembak hmm. padi. Oh, lembak padi. Si ubat asal mah tu. Ubat asal kita Iban. Oh, ubat asal. Oh, pedih si. Pedih si orang berak ke darah, mutah ke darah tau makai tau. Hmm. hmm. Ni yang mai si ni tau makai tau. Hmm, hmm, hmm. Tau ubat. Situ ubat. Oh, ubat. Situ ubat ukai kelawak semua. Ukai kelawak nah. Ukai, ukai kelawak. Hmm, lemak padi. Hmm, itu ubat. Hmm. Nya tanam aku mayuh. Okey. Uh, kita bekelala enggau siti tu tubuh uh, lembak padi. Okey, nyangka aku mayuh kita nang lalau tu. Aku pun pia. Oh, bisi kaban ku madah hari nya. Tang aku nan berati ke tu nya. Dah lama dia nanam ti neh. Empai lama iga. Baru ah. Hmm. Hmm. Nya berten kucai nya aku nanam. Okey, nya ajak kita bekelala enggau siti ti tumbuh nya lembak padi. Uh, tu maya udah di uh, nama nya udah dipanduk di tenchang. Udah ditutuk lo ah. Napa nama paparit lembak nama? Lembak lembak padi. Lembak padi udah ditutuk. Orang nya direbus eh. Direbus ai jadi kuning. Ditus lagi deh, mula uji lah. Okey. Terus nak apa ni? Okey, dah. Hmm, kita nyepi asai lembak padi. Hmm. Mari kita nak kena makan tu. Hmm. Eh, ni yang. Oh, bakun. Ya, spin Eh. Hmm, nah, air uh, merah. Jus uh, merah. Hmm. Jadi tu mah gaya lemak padi. Kita ngirup lemak padi. Hmm. Okey. Ngirup. Wah. Nah, ke payet nar. Nah, payet nar. Em. Aaa lema padi. Nama kena nama tadi? Oh nama? Bira kedarah. Oh. Mutah kedarah. Mutah kedarah. Isi nya mai, nya mai isi. Nadai pait nah. Nah, nah pait. Nama nah jus nah. Baru iya terubah nyepi lembap padi.